Ya Allah ibarek i lɣaci d-nufa dagi. Ma ca Allah. Rebbi ḥanu fell-awen. Lɛerḍ ayen yessefraḥen. Anda ara twaliḍ tagmat-agi, anda ara twaliḍ ccɣel am wagi, ma ca Allah. Rebbi ḥanu fell-awen. Bismillah, a lxawa. Wallah. Ay Iḥesnawen, mačči a lxawa. Iḥesnawen anda ma tellam. Walit a lxawa. Wallah ma d ayen yessefraḥen. Ad twalim lɛibad izedɣen dagi. De toute façon, akken ad twalim, mačči d ayen zemreɣ ad wen-d-waliɣ, ad wen-d-iniɣ yakk. Ɣer lbenna, azul fell-awen. Azul, sslama. Astaɣfirullah ya Rebbi. D tawacult. D tayemmat-nneɣ yettwamen tettɛic yiwen usemmiḍ dagi, a lxawa. Largement ad beddeɣ dagi. Hata ackas. Wallah, ma nufa acu ad d-nini, ad zemreɣ ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Lkam-agi, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Tewweḍ tidi sya, si aytmaten, ḥeqq Rebbi, tewweḍ tidi sya. C'est pas facile, hein. Est-ce que tura ad walin d acu yellan? Kemmel, kemmel awal-ik, a Ɛfif. Hatin. Wallah, ul yeččur imi yeqqur ula s at kan lehdur. Wallah, ul yeččur, aytmaten. Lḥala am tagi, maqla han aqcic-agi d amer, atan tettwalim. Lmuhim, tawacult-agi, a mon frère, tawacult-agi llan dagi, ay Iḥesnawen anda ma tellam akk taddart ufella, akkagi? Taddart tameqqrant. Taddart tameqqrant. Yemma, Nanna Taseɛdit, ar nettu d yemma-twen. Walit, ar nettu d yemma-twen. Walit lḥala-agi i tella. A wen-d-iniɣ, aniwer tesseḥmum, aniwer tesseḥmum ay ccetwa-agi? Nfeɛ ay atmaten. Leɛnaya-nwen ay atmaten, afus deg ufus. Ilaq ad nṣubi tawacult-agi uqbel ccetwa-agi, ncallah. Lmuhim. Iḥseb Racid dagi d gma-twen. Racid. D mmi-twen, d gma-twen. Racid. Lmuhim. Racid-nneɣ, netta. Ǧilali winna. Ǧilali. Ǧilali. Wagi d Racid. Racid. Sin-agi d aytmaten, handicapé à 100%. Wagi d Nna Taseɛdit dagi. Nna Taseɛdit. Ad txeẓreḍ a Racid, txeẓreḍ-iyi. Argaz lɛali. Sslam-ik a gma ɛziz. Sslam wigi d-yusan akk, sslam-ines. Azul fell-awen. Tura acu ad d-iniɣ, yekfa wawal, walan kullec. Nekk ttɛiceɣ la nuit, d axemmem, ṣṣbeḥ d axemmem. Ma ruḥeɣ s axeddim, ad ttxemmimeɣ ɣer dagi. Ma bujaɣ, bac ad xedmeɣ. Iyya-d ad xedmeɣ. Iyya-d, l'intérêt ulac. Iṣurdiyen, ẓriɣ mi xedmeɣ, ad tettara. Lmakla, nekkini, ḥma ad tt-id-leqceɣ bac ad tt-nečč. Ajemmeɛ iṣurdiyen ur jemmɛeɣ ara. Deg chantier, ddunit-iw deg chantier, ad tettwali, ad twali lḥala. Ad d-yefk Rebbi ṣṣber dagi. Ncallah ad beddlen wussan s wayen yelhan. Ad waytma-k dagi, asma, mačči s wawal n yemma-k i d yemma. Kuk d aytma-k ay argaz lɛali. Même atmaten-iw sufrin. Iḥesnawen. Iḥesnawen, taddart tameqqrant. Ur ttugad ara, Ǧilali. Azul fell-awen ukelli, win d-iwalan ukelli. Ur ttugad ara. Aslama-nwen, asma azekka, mi d-tusam, aslama-nwen. Atan acu ad d-iniɣ. Akka, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D ayagi, d ayagi. Nasa-yi ad lɣaci tuɣal ad tettafat. Ad ibeddel Rebbi ussan s lxir, ncallah. Anɛam. Azul fell-ak. Azul fell-ak. Cebbi Rebbi, kečč i ɣ-d-isawalen Rebbi. Anɛam. Kečč i d-yufan, anɛam, anɛam. Lḥala-agi. Anɛam, beṣṣeḥ, beṣṣeḥ. Ncallah, ajmaɛin akk. Ajmaɛin akk. Awal ɣur-k, argaz lɛali. Ṣṣber, kina ṣṣeḥ, bab yeɛdez, bab yeɛdez yiles ad d-inṭeq. Wellah lɛaḍim, d lḥala, xaṭer mi s-walaɣ nekkini tikkelt akk tamezwarut, l'idée i d-iruḥen ar ɣur-i tamezwarut, akka, u nniɣ-as d lwaǧeb fell-i ad xedmeɣ ccɣel-agi. Ur zmireɣ ara ad waliɣ lḥala am tagi, ad qqimeɣ, d lekdeb. D taddart-iw, d taddart Iḥesnawen, taddart tameqqrant, bien sûr, Iḥesnawen. Donc, nekkini xedmeɣ ḥala lwaǧeb, ḥala d lwaǧeb kan i xedmeɣ. Tura, ugad-agi d-yusan akk, lɛeslama-nsen. Akka, ncallah, Ncallah ad ɛawnen irkelli. Akka, nekk ad ḍelbeɣ deg Iḥesnawen beaucoup plus, même lberrani, y a pas de problème, ad d-ruḥen, ad ɣ-ɛawnen. Anda yella bab lxir, ad k-yeɛfu Rebbi. Anda d-yella bab lxir, ad d-iruḥ ad ɣ-iɛawen. Axaṭer ilaq en urgence, akka. Ilaq s lɛejlan, s lɛejlan, s lɛejlan. Ilaq d ccetwa-agi ad d-ilḥun, ad twalim axxam anda yewweḍ, ad twalim tamɣart-agi, ad twalim mmi-s-agi. Atan mačči nekkni ad wen-d-yinin, les images-agi ad wen-d-iheḍren kullec, ur teḥwaǧem ara akk awal. Akka, tura leɛnaya-twen, bla leɛnaya, bla leɛnaya. A lmuḥsinin, d lwaǧeb fell-aneɣ. D lwaǧeb fell-aneɣ. A lmuḥsinin, akka, ay at lxir, ad d-truḥem, ad ɣ-tɛawnem fi sabilillah, ad d-neṣṣubi, akka, tamɣart-agi akked mmi-s-agi, ad sen-nbeddel lḥal-agi deg wacu llan. Ncallah i lxir-agi, wigad-agi akk i d-yusan. Ncallah ad sen-yernu Rebbi di lxir. Ncallah. Akka, ncallah ya Rebbi ad sen-yernu Rebbi di lxir, di ṣṣeḥḥa-nsen, di dderya-nsen. D ayen zemreɣ ad d-iniɣ nekki. D ayen zemreɣ ad d-iniɣ. Allah yesselmek. Keččini mreḥba yes-k, mreḥba yes-k, mreḥba yes-k, wigad i d-yusan akk-nni. Akka. Ncallah d lḥasanat akk ad tawim seg uxxam-agi, ncallah. D lḥasanat akk ad tawim, yernu tamɣart-agi, lukan ad d-tekker tura, d lbaraka, lukan ad d-tekker tura, ḥala ddeɛwat lxir ad teslem sɣur-s. Akka ya xaṭer nettat cwiya kan aqerru, Allah yezmer, cwiya kan, ameɛna mazal quand même ddeɛwat lxir deg uqemmuc-is. Ma ca Allah, yeɛni Rebbi sebḥanu yettak-d daymen ṣṣber, yettak-d daymen leɛqel, xas ad twaliḍ attan tehlek, ameɛna yefka-yas Rebbi lkuraǧ, tenna-d, tessufeɣ-d ddeɛwat lxir seg uqemmuc-is. Akka, ad wen-d-iniɣ tikkelt nniḍen, lɛeslama-nwen. Akka, ncallah, ad nɛawen f irkelli, Rebbi sebḥanu ur yeǧǧa yiwen. Akka, yefka-aneɣ-d akk ar ddunit, yefka-aneɣ-d akk s wacu ad nɛic, yefka-aneɣ-d akk amek ad nɛic. Akka. Yarḥamu man fi l-ard, yarḥamkum man fi s-sama. Ad k-yeɛfu Rebbi, ad k-yeɛfu Rebbi. Tanemmirt-nwen ihi. Acu awen-d-rnuɣ nekkini? Iḥesnawen, akken ma llan, même lberrani. Iḥesnawen, Rebbi Iḥesnawen akken ma llan. Taddart tameqqrant. Taddart tameqqrant. Taddart tameqqrant. Win yesɛan zzher, win iḥemmlen Rebbi sebḥanu, ad d-yas ar twacult-agi. Parce que ad twalimt, tettrum idammen. Nekkini, gugma, mačči d acu zemreɣ ad wen-d-iniɣ. Win iḥemmlen Rebbi, win yesɛan ṛṛeḥma deg wul-is, ad d-yas ar wayt. Ad d-yawi lḥasanat di ddunit-is. Ad d-yawi lḥasanat. Ma d win yebɣan lḥasanat, ad d-yas ar twacult-agi. Ad d-yas ar twacult-agi. Awal ar ɣur-k, argaz lɛali. Alors, d acu ad d-nini tura nekkni? Wellah ar neggugem, wellah ma ẓriɣ acu ad d-iniɣ. Ad k-d-iniɣ la vérité, nekk asmi d-usiɣ ar dagi, yenna-yi-d Monsieur Lɛarabi akked Monsieur Yaḥya ɣef uxxam-agi, malgré nekkni je suis un citoyen la région-agi, mais ma akka d-ruḥeɣ ar dagi, ma wen-iniɣ kkawen ifadden. Ulac win iɛelmen, ulac win iɛelmen s Ulac win iɛelmen akk s temsalt-agi, ma akka tt-neɛlem, ma k-d-iniɣ kkawen ifadden. Kkawen ifadden, surtout ma akka d-walaɣ akk arrac la région, Allah ibarek akk, la région kamel usan-d akk ar dagi, ama si la cité, ama seg Iɣzer n Wayes, seg Wat Manṣur, si taddart, seg Wat Ḥsen, ɛni akk dagi, ça fait plaisir. Surtout kenwi daɣen ɣef Nur, ma akka d-tusam keččini par hasard, ma akka d-tusam ar dagi, twalam live-nni, tusam-d ar dagi, ma wen-d-iniɣ, amek akken qqaren, la poste attan tettcirriw. Bla mzeyya, a gma. Akked ma nwali tamɣart-agi akked gma-tneɣ Ǧilali akked werbaɛ-agi, acu awen-d-iniɣ, afus deg ufus. Ncallah, Iḥesnawen, nesɛa irgazen. Nesɛa irgazen, neḥwaǧ-iten, toujours, ma neḥwaǧ lḥaǧa, nettaf-iten. Donc, acu awen-d-iniɣ nekkini, nekk awen-d-iniɣ, ma d lḥaǧa ufus, aql-i dagi ad d-ɛawneɣ ufus, parce que je suis un citoyen n Wat Ḥsen, je suis un citoyen la région Iḥesnawen, wigad-agi, tagi d yemma, wigad-agi d atmaten-iw. Ayen umi zemreɣ akk ad xedmeɣ, ayen yeɛnan la piscine, lekwaɣeḍ la piscine, d'ailleurs récemment,